Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapanak makitsenda ita, bubong lakay. Asino te kadwam? Ni Mari Bonita. Ang mga numarabyan kayo manin, iti kumarin. Saan mat siguro lakay? Agawid ka dagos ha? Wun, agawid ak adagos, apaman amalpas tilakad mi. Awan ka lagi talas 12. Na, but-but nga nakade. No kayat mo, di si kalaangan ti makitsenda. Si kalangan, masaduta ka rumar. Itay pa adi ka matagtagar Mari Josie. Madanaganak nga rod, Mare. Traffic mo lang una yun. Ang mga numakaungot nila kay ko kanya. I-text mo, Mari. Ibagam ang traffic. Ay, awan load ko, Mare. Makitext ka pala ang kanyak, Mari. Ibagam ang traffic tayo, tado ti turista. Un, Mare, barang maawatan na. Ay, nawang. Kapilitan, Mari. Awan mat ti maaramidan tayo ta traffic mat. San mat amabalin apataya benta tinagluganan ta. Anyat orasan, yung maon pa'y lahing deta Diyos eh. Makapagbuwisit na talaga. Nay, ay nawaw. Anyat inaramid mo babaw. Sika magayam timang mangagaw. Apay nga ibarbarsak mo latan dagiti gamit yaw. Kasano? Awan pa'y nga agawid deta Diyos eh. No sino nga taayat ti kadwa na. Kunak man no nakitsinda dakit ni Bonita. 5 oras hindi na malabas. Nga mawan na pa'y lagas mangpay. Awan ka dititiks na king kanak kaw. Na-traffic ka no. Ngamjak mamati tatang. Ang lalaki di mo tan anak kaw. At damagam titiks na king ka. Marurudak nga ron. Imbilin ko nga agawid adagos. Ngam nagtanggan ti ulo na talaga. Ay na, apo. Bubong, nukas na ka na yun. Awan mo kon. Maibos ti gamit aditi balayaw. Para na traffic lang ni bakit mo. Napudutin ti ulaw. Di nakman pakibiyangan tatang. Numaasar ka. Ti puon ti mangga ti ipangipapasam iti ugit mo. San aday tamang perday ti gamit yo ti paglaingam. Awanin maibos ti gamit yo anak ka. Pangita ka lang, Diyos eh. Itay pang urahin ka. Itay pa ang mabisinak. Ay, na yan. Anya manen ti inaramid mo si kabubong. Manumanen agamit ti pinirdim. Ay, nawaw at talaga ti kastoy abiyang. Sino nga mintin lang ibaking ka? Ang mabayagan ka? Nagtiksakmat ka. Di mo ka di maawatan ti kunada at traffic. Na-traffic kami kan Mari Bonita. Taado ti turista ita. Iso nga itala ang anak kaawida. Day talagang ti makagapo. Anya ti kayat mo? Patayabon me iti nagluganan me? Hoy, ma-stress akong iti kastang aramid mo. Nabuong manan dagiti tasa kas kadaan niya laditan. Kurang pa deta. Nairuang kan iti kasta. Tunggal na pudot ti ulom ket gamit tayo ti perjem. Makauman ti kasta. Di ka pagyaman, tasan aturupam ti perjet. Ay nawaw. Pudno asaan nakakabkabilan. Ngam panunutan man mo ti masaysayang akwarta kadagiti gamit tayo abas ta ibarbasak mulatan dita. Kastala akanayunan? Aginggat ka ano nga agan ano sak, ha? Hay, maulawak Mildred.
Dandan ni ibo sa magayam ti gamit dito'y balay. Kita man to'y flat screen at TV tayo. Nabatak mo ti screen na. Gumatang manin Ay, nawaw. Ada ti kwartang nga igatang mo. Alaman? Makipurdiya manin. Talaga at sumakit ti ulok kan ka. Hay, Jack, maawatan ti kasta nga ugalim. Binilin ka, idi. Ano mabalin kat kontrolom ti bagim. No napudot ti ulom, mapan ka iti poon ti mangga, ta uray iso ti danug-danugam. Nalpasan, nagkatunga sa asawam dita. Kanyapit ti maramidam. Saan mo mabalin ama isubli ti napirden? Jack, amon na talaga. Ha? Dita ka man langan. Mapanak ita yung ti kumparik. Ita, pumanaw ka na ta nakasta. Siyak ti pagdalusan ka dagiti binuong mo. Lumabasak, Jusay! Sa dino ti papanam na Perla. Mapan ko itulod to'y karni ti baboy ti ayan na Paul. Anyagay dagita isaksakom. Gabi yung sama dagita. Wala na. Pinirdi manun ti asawa. Ay nawaw, apay ka numanan. Sa anak laang anak kaawid adagos, ta-traffic kat nga rod itay. Idi simmang petak, ay na, agkaiwaramot ng dagiti gamit dito'y balay. Tagayam, imbarsak naman agraman ti flat screen, apakibuybuyaan nyo, nana, naperden. Inulit naman ang tikas iti inaramid na iday. Di na amo ti mabagbagaan, nana. Di na pinanunot, asayang ti kwartaan na igatang kadagito'y agamit. Anyang iti ko na ti asawa medikal man, Mare. Ay, ma-stress ako na talaga, Mare. Oh, anyat na pasama kaya, Mare. Awanan, naperdi manin ti mano agamit ijay balay. No kasta, imbarsak naman ang dagiti gamit yo. Wen, Mare, dagiti langan plastik agamit mi tinagbati. Awanan ti pagkapyan, awanan ti pagbuyaan. Ay, nasakit ti ulok amang pampanunot, Mare. Di gumatang kayo manan iti gamit yo, Mare. Saanan, Mare? Ah? Nangamong ditan. Ang mga nugumatang akat perdyento manin nila kay ko. Sayang lang ti kwarta. Sa bagay, Mare. Di ka pa'y gumatgatang. Tapno maamiris na, tibindot na. Wan nga rod, Mare. Nairwamon iti kastang aramidan na. Tunggal na pudot ti ulo na. Gamit may ti dadaulan na. Ha? Tamakita na itaa. Ay, anyang pelat aramidam Jusay. Apay adi ka pay lamang ipapudot iti kape. Timudot na itaypay. Apay nga roda dinak itimplan iti kape. Ay nawaw, kalpasan tinaramid mo? Kalpasan abinuong mo dagiti baso dito'y balay? Kung naman nugimatang ka iti baro. Pangala ako mga iti igatang ko, kat awan mo't inyawat mo akwarta. Pagkapyam latan day tanakupit at akure. Timpla among ta sa anak ng agkape. Ay. Asino mga itimayat ng agkape iti takuri. Kaslawan ti tasa mo't. Talaga nga awanan ta inibus mo. Ano sam ita, ti agkape di tatakure kunak manen. May kamay, dito'y balay. Anya ti masapul mo, anak ka. Mabalin ti makikapi tatang. He, ay nawaw. Awan ti kapiyaw, iji balay yaw. Adda pagkapyan na man ni bakit ko iti takuri. Kasano mo nga men, binuong mo amin abaso yaw, idi na minsan. Nakaungatak lang iti dayjeng aldaw tatang. Iti panagkunam ka din, kit na siya at tigas tangar aramidam. Bason mo't lang ni Josia. Napay ngamin papudutan na ti ulok. Nagloko kan ba raw? Ipabasol mo pa iti asawam. Namin ano akasta tinaramid mo. Kasano, numauma ti asawam kaagsapol iti sa mahal lalaki. Tay nasingsingpait niyam ti siga. Pagyamanan kit di ta Josia. Tasan nga iso ti kabilag no kasta makaungatak tatang. Weng, yung saan lata dagiti gamit yu ati dadailam. Malala, agkapi ka. Yung manadamdag iti baso ka. Abang ano iraman mo kidya perjay. Awanin ti igatang kuno bilang lang baraw.
Iyon mo man titibay, tagbuyak ba kay? Ay nawaw, manglukluko ka kadi, ah? Asidig ka mat ititibay. Anya lang mo dya pindutom. Nung masadot ka, at damat ti remote iti sangwana mo. Aday ta, iyon kon. Ay, nangisit mo eh. Awan mo ti makita pa kay. Common sense mo tin, ah. Nalipatam ka di, tinaramid mo. Screen lang mo tinabutak. Ay naapo, pang ngaasim man, ah. Usaram ti panunot mo. Anya anabetak laang ti screen na. Siyempre, no nabetak, naperdi mo tin, ah. No anya mo timbarsak mo iti TV, ah. Gumatang ka nga rudo ni Tibaro, bakit? Ay, saan anala ka ti gumatang manen? No agsasao ka, kaslad dahil padulin mo akwarta kanya. Sapay at dati drama, abuyag ko ma. Nyamot tunan. Umayak man, Mare. Agtugaw ka, Amare Jose. Ay, agyaman ak, Mare. Umayak laang makibuyang. Ay, wan, Amare. Iyon mo lang ang titibe. Agbuya taado ang Mare. Ay, wan, Amare. Mabiit lang. Mangisa ang akbiit. Ang mga numakaungat nila kay kwento na agawid. Naimbag ka pa, Mare. Naka-rice cooker ka. Saan ka amarigatan nga gluto? Abay, agraman rice cooker yung pinirdi nila kay mo, Mare. Ay, wan, Mare. Nabetak mo dun. Sayang day jay. Kagat-gatang milaang. Ay, day tatirigat ti madan iti kasta aklasin ti asawa, Mare. Timang perdi iti gamit ti paglaingan na. Isungarod nga awanin ti planok agumatang manen, Mare. Maanusan no anya ti adlang. Balay pa'y ka di dayto. Sika no anya ti panagkitam. Mano bulan ni nakastoy. Awan ti makita ka gamit. Di ka agreklamo di tata si kamo ilaang tinang perdi. Talagang awanan ti plano maggumatang ba kay? Mangtad ka iti gatang ko. Awan ti kwarta kita. No kas na nga rod, ano sa mun ano anya ti adda. Lagi di maanusan ti kastoy. Di mun tuma ngamin ammo ti agnakam. Pinakawan ka idi, ngam inulit mo pa ilaang mat. Ita, si kamot laang ti agparikot taawanan ti maaramat. Ala, dadaulam ket di pa'y tinagbati. Masiksikurana ko ninyo balay tatang. Anya pa'y laing nga ron aramidam ngay. Makipurdiya ka Tarugyan ba rin ti agpundar iti gamit yaw? Awanan ti bibiyang ni bakit ko tatang. Ay na, naumamit ti niya. Si kantuma nga may baraw. Di ka agnakay. Agsaysayang kay ti kwarta. Amom ngayon rigrigatan yung iti gamit yaw. Napamula ang pinirday. Awanan na. Day tatibidot ko ta. May kawa tamaro abulan nga gan-ano sa. Sapay paborito di buybuyagi ti TV. Pagyamanam lata. Ta saan naka pinanawan ni bakit mo? Siguro, no sa bali lang nga babae ay awanin na. Nabayagin ngayon sukat na ka. Kontrola mo kami na ti bagimbaraw. No amom anapulot ti ulaw. Rumwar ka dago sayin. Amom ti ugaling. Sika, ba't ti masalaw ko iti dalan, bubaw? Sa dinaw ti papanam. Mapana man makipurdiya na perla. Ijay, Di tamyanan. Nasken nga gurnungang nana. Tapno makagatang kami mutlang kinibakit ko iti gamit iti balay. sikan to mga gamin. Mahilig ka mang pirdi iti gamit no kasta na pudot ti ulaw. Hindi makontrol ti bakit nga na. Nairuam kalaan nga main. Baliwam ti kasta nga ugalim. Tapno saan asayang ti kwarta ang nagrigrigatan yaw kang baka mau. Limabas man nila kay mo dito'y balay itay, Mare. Jak amo no sa dino ti papanan na, Mare. Saan mo't nagpakada kanya? Nangag ko ti pagsarsaritaan da kanina na perla itay, Mare. No husto tinangag ko, mapan makipurdiya di tamyanan, Mare. Aya,
Isumat tinangag ko, Mare. Nasaya at ano na panunot na ti makipurdiya. Tapno masukatan na dagiti gamit a dinadaol na, Mare. Isupay, Mare. Manuhabulan mo tin nga gananos ka. Tangdan ko iti manungal daw, bakit? Anwak dayta. Igatang mo iti gamit dito balay. Umanay ayamot dayta. Inutin ta, bakit? At damanin ti pakipurdiya at into no may alawas. Una umpay lang ang agatangan dagiti kasapulan ta. Sumarunon to ti TV kin rice cooker. Amangan mat no gumata nga, kat perdyem tumalaang manan. Saanan, bakit? Kasano ang makasigurado Manipo dita. Agbalbaliw akong bakit? Kasta mo laang timbagam ide. Sa baliitan, bakit? Seryoso ako. Ura siya akong taggastos iti gamit dito'y balay. Tas siyakbot ngagpaysuti ng dataal. Okay. Inton sumaruno alawas latan, agumata nga. Nagadumat dun taginatang mo agamit yung, Mare Jose? Tangdan ni Bobong tinaigatang, Mare. Mayat ka ron ano kasta, Mare. Sana na masapol nga gananos ka. Rumbang laang amare, isuma ngamin tinang perde. Rumbang laang asukatan na. No nalaing amang perde, nalaing kumamot agumatang. Ay, husto ka, Mare. Marang hagnakamot na. Narigat mo ka na yun agamit latan ti papapanan ti kwartayo, Mare. Saan kayo ang makaurnong no kasta? Ay nawaw, anya nga ito nakakarto na binagkat mo, Bobong, anak ko. Ay, TV samay. Tata, kimata ka kiti barong. Tapno dati pagbuyaan mi kinibakit ko. Kitaem amangan no mapirdi manay. Saanin, tata? Ay wala akong nagitigamit mi. Kasta agamay. Tapnusan asayang ti kwartayo. No napudot ti ulaw. Saan adagiti gamit yaw, ti pangipapasam. Nagadoa kayaw iti paraangan yaw. Kastamot lang ti ko na ni bakit ko, tata. Sige, tata, agpatuloy ako. Siguradong agururay ni bakit ko jabalay. Agan-anad ka, anak ko. Tibiling ko ha. Di mo liplipatan. Kamaudyanan na, bakit? Kompleto mo't lang yung tigamit dito balay. Kabarbaro mananda kita. Kita ang mga nupirdyam manan. I know. Saanin, bakit? Agbalbaliw ako. Promise. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno saan nga isupay apagsakitan ti ulok no kwa. Mala, ituloy tanto ti agsarita inton madamdama. Agluto akpay iti pangrabyanta. Tulungan kan, bakit? Mala, sumurot ka nga rodon ijay kusina. Tapno nabibiit ti trabaho. Ay, nawaw! Ikan iti importansya dagiti kagawaan. Tapno saan masayang ti kwartaan na igatang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.